Төбе шашты тік тұрғызған сұмдық. Санынан бұлай кескен, балтымнан бұрып кескен. Алматыда туған қызына пышақ сұққан әке ұсталды. Бас жарақаты, бас мен шайқалу деген диагноз қойылады. Балауса қыздың тағдырына дау-дамайсыз араша түсті. Мен сізді ұзағыз деген, мен сізге әке деуге қимаймын. Қорқу керек, әкеші болғаннан кейін. Мен әкемді көргім келмейді. Жексенбі күні КТК-да дау-дамайсыз.